Konur í Malawi eru sístritandi. Ef þær eru ekki að sækja vatn eða eldi við, eru þær að þvo, sinna fjölskyldunni eða uppeldi barna, vinna á akrinum, elda mat. Skyldur kvenna í malavísku samfélagi eru miklar og þær eru miklu meiri en karla. Því haldið fram að vinnudagur kvenna í Malawi sé tvöfalt lengri en karla. Tekjur þeir eru hins vegar aðeins tíundu hluti af tekjum karlana. Á ferðum dæmigert þorp má sjá öðrum megin götunar, konur og börn við vatnsbólið, en hinum megin götunar, karlmenn, að skrafa og spila. Yeah, the women are doing most of the hard work. They are doing really, you talk of digging in the field, you talk of collecting firewood, collecting water for house consumption, nursing children, keeping the house clean, cooking, and cleaning the dishes are all responsibilities of females, while men are just seated, just maybe playing. Yeah. Kynja misréttið í malavísku samfélagi snýr ekki aðeins að vinnu álaginu, konur búa við ýmiss konar ójöfnuð og tækifæri þeirra eru bæði færri og lakari, til dæmis tækifæri til menntunar, atvinnu og þáttöku í samfélaginu. Almennt staða kvenna í Malawi verri en karla. Jafnvel þótt jafnrétti eigi að vera tryggt samkvæmt stjórnarskrá. Valdefling kvenna því mikilvæg í þróunarstarfi og fjölmörg frjáls félagasamtök og þróunarsamvinnustofnanir styðja baráttuna fyrir jafnrétti með markvíslegum verkefnum. Malawi að færast í rétta átt. Þannig að mér finnst sko að það verk sem við erum að vinna það skiptir máli og við séum að gera hluti til dæmis mæðradauði var sko yfir 1000 dauðsföll á 100.000 fæðingar. Þeir ekki mjög lengur. 2004 var komin að 900 eitthvað og núna það 675 dauðsföll á hverjum sem allt mikið en það samt og sér að þetta svolítið mikill árangur á hvað innan við 10 árum. Byrðin þung en ég get borið hana. Já, hvers vegna? Vegna þess að ég afrísk kona. Þetta segir Josh Banda forseti Malawi. Hún önnur konan í Afríku sem gegnir forseta embætti. Konur í Afríku eru vanar að bera þungar byrðar, þannig ég alinn upp. Ekkert of þungt til að bera. Ég nýti mér þetta viðhorf á jákvæðan hátt, held áfram skref fyrir skref, upp brekkuna, óttalaus, segir hún. Josh Banda varð forseti á vordugum 2012, tók við afar erfiðu búi og hefur þurft að taka erfiðar ákvarðanir. En engum dylst að hún fyrirmynd og malavískar konur binda vonir við að hún styrki rödd þeirra í samfélaginu. Mér finnst sko að vera fullt af sterkum konum og ég veit ekki alveg sko hvað konur Malawi þurfa. Jú, hún augljóslega góð fyrirmynd, en hún álíka undir högg að sækja núna og ég alveg vissum að margt sem að í orðræðinu um hana og framistuð hennar og nýju ríkistjórnarnar hefur margt með að gera að hún kona. En mér fannst samt ótrúlega gott þegar hún var fórst því ég hefði aldrei neitt segja að hún getur ekki gert það því hún kona. Það kom aldrei upp í samfélagi sem er samt svona mikið ójafnrétti. Þá nefndi það enginn að það væri vandamál. En ég hef samt grunum að sko undir niðri þegar að segja að hún veik burðastjórnandi, hún hefur ekki nógu að reynslu, að það líti þá hugmynda aðeins að hún sé kona.